Khaklai jotono kahamno tongbai na henai sabaikra ditai takuktai bukuk chong tini ek haptani pore haino hai nro baksa malai ni bagai live video ma phaibi takuktai bukuk chong so ani all viewers mare kiching chong nro khaklai kahamno tongna henai tini ni present situation no nayokono ang haino ko club salai ni bagai ma phaibi so ani viewers chong sabso phaiga please comments kisa klai de nor commands man khai kai ang beleno khusingo tai nor command ni bising tuino kok sanai so hi hello so welcome joto ani viewers no Faikaham sabso phaiga please kisa comments klai gra de and all takuk manik more some hi hello Faikaham manik takuk manik bahai tong sagrade do please kicha bahai tong sagrade thank you like ne bagai 4 views 4 like thank you so much beleno hambai sabso phaika please kicha comments khaiga de Manik Molsom bahai tong sagrade tai everyone hello everyone hi 7 views so welcome to my channels welcome to Tono Faikaham ya faro and all viewers 7 viewers 5 like thank you so much thank you hambai sabso phaijak tabuk to prai ang tini Tiprasa rogo bahai choli tong norok to parao tongoi ba kami kha tonglai tabuk salagrade kisa manik saha kaham no tongo okay hambai secret kok bro kothoma hi hello my dear brothers bahai tong for 12 views hi everyone sanja kaham joto takuk chongno bahai tongbai lai Bhai Tamalai Sagrada do please 14 views thank you welcome hi takuk song hello Bhai Tong Sagrada please sabso phaijak norok ni comments mangha kai norok comments tu chini chong ang tini koglap salainai abon bogoi joto takuk song MD creators hi hello MD creators 15 views thank you so much joto an viewer song tabung no just starting khai drop ang ani live video no nikai kok salaine na robo khetebo sabso phaijak please kisa comment khlege de joto FAINAI ani viewer song no beleno pipeline hambai ani taraf se nikai Raju Tripura hi dara hello munai bahai tong sagrade kahamda Nibedita Debbarma hi hello Nibedita sabungkha bo Nibedita khang semalia kaisa to ani munai tongo kai bodang khang semalia hepono Faikaham ani channel Geo plays hi hello my dear brothers bahai tong sagrade bojaga tong tamoro khlai to I am back thank you so much welcome to my channel my dear brothers thank you to all of you Jessica blog hi takuk song brothers sister bahai tong bai lai kaham de jotono okay ang to kaham no tongo tai all of brothers song sungdi borok no borok bahai tong bai lai so thank you so much 18 views and 6 likes thank you joto ani viewer song sabos tabuk chung jotono saimano takuk song tini Tripura hawo iba hunger strike choli tongo kai tauk phano je dophono hamjagnai rok jotono chung Tiprasa no hamjanai chung Tiprasa henai tongnai jotono nasingoi tongo chini bubogarani kokno abo chung jotono saimano kai norok bo suri ladi jotono chung pal palke jotono suri na nango chini bubogarani bagoi eba chini Tiprasa dophani bagoi chung tini ungmaya hengkai olobo ungmaya angnai chung tabuk pal baksa ke tangmani jorabo nini ani bini hiyabo chung jotono THANSA ma anglainai
Ikai je tabuk joratui tongnai chini hatai kotoro hunger strike go nogo thangi akaroi je tongnai rok takuktai bukuksong ani torofsi tang borokno paiphlaya hambaya pharo tani male borok nijini dofani bagoi tai nijini Tiprasa takuktai bukukchini bagoi nok huk khibuya kono odo phai tongmani bagoi borokno belena ani torofse hambaya pharo 7 like done. Thank you so much. Thank you for like my video. Tai joto ani viewers songno comments khai di sabso phaikya comments khai non comments upore chungtini kok club salainai ani all viewers sumai baksa kai abon bagoi joto takuk tai bukuk songno koijao sabso phaikya please kisa comments khai de comments khai jang samanai sabso phaijak eiba sabso follow sung tong nai tong aborokno joto ani viewers songno kai ibar kisa ang kaisa motivational video ang kaisa sanam tongmani nong ni bagoi joto ani viewers ni bagoi phiaba kisa jora komni bagoi complete ungmansu gya tani male kaisa video sanamnani bagoi prai ang ekdom continuously non stop jodi ang kaisa motivational video sanamnani hakai Elsa is coming. Hambai. Buzi kang thasi kono sugai shaman ka. Ingkai kokore. Ingkai kaisa motivational video samna ingkai onek full khai samna ingkai prai ekdin non stop khai ekdin saisi kam nang onek kosto ongo. Ingkai kaisa video ang prai 18 sorry 2 din jore ang sanamoi tongo takpuno edited payako. Tani mala akhana je normal video rok kai absu edit khana ya kai motivational video ka onek edit khana ngo khoroksa ano koksung mani tongo ano last time bo khoroksa koksung ka khoroksa takho au video ta ang completely banok pa ka phiaba contents absu kaham ke banok mai ni bagai ang tabuk phano akhana mane ordek public khai kota ang ani channel ta dawoi to ni kha abo hungke chini kaijak salabai tai kaijak burui borok je chasma isa mane aboro ni kokno tuya kone ano khorokta taku questions khamani live video ni tuyino kai abo ni tuya kone ang live video bo sawi khana dekha chung salai ka abo ni tuya kok chablai kha phiaba abo ni pore ang pesa kaham kai ani personal PC be baksa ang kok kaham ka video banoka phiaba আর contents amsuk chali ani bagoi ang viral khaya ko takphano ekai aponi next to hingke je khoroksa na takuk sungka chini takukte bukuk song je phator hasteo tongnai je phator hasteo tongoi samung tangnai borok je tabuni youth songni bagoi tamo kok sumung hine ano sungmani aboba ang live video no ang saipe kya live video no saka amon pore phona taise ang ani torofse kaham kai coverage khlaina ni bagoi ang video baroka ani personal ni taraf se ke abo ta kono complete iya ko 2 din saka ang banong mani ton mala kaisa nini motivational video banone onek kosto nango onek edit khaya nango kai salsa beongia jorabo amsu korei ni bagoi please video upload khulai di okay video upload khlainai but tabuk te kicha tongko abo to upload khaijak no phiaba content asu khamdi ane ang takhono public klayako ingkai tabuk je takasa video je bano tongmani amu hingkai takuktai bukuk chuni boga ang kaisa tabuk continuous cholibui tongo edit khai tongo abo ang onek layer tongkha khainai abo bo ang ko kore non boga kaisa kaham video tu phai tongo je chini takuktai bukuk chung tabuni youth je jeni 20s tabuni 20s hinobono mane 18-20s angkai overall tang 20s telom nai angkai naising goi tongo okay hambai angkai je tabuni 20s rok chini takuktai bukuk song borok income to khayo phiaba saving chung bahai saving kherani abono amsuk chai tok phano khlaiman su yang tongkha angkai aboro ni bagoi tu eba de tabuk katal je job mannai chakri mannai boro ni bagoi ang pension plan abono tuya kone kaisa video banoka phainai abote kisa dini pore tani mala o video no ang kisa kaham kai ang banonani bago chai tok tong hinge ba abo edit bo kam khlaina nango
ingkai malabi blog hi Elsa in saka ingkai Elsa bo hello ke beleno khushi nai sab tong please kita comments khlaigra de ang tini bisi somoy tong live video only for 1 hours ni bagoi ingkai bisi kok sakai pura khuar rok sai thangbayo ang last time bo 3 ঘন্টা rok tongkha 3 ঘন্টা 3.5 ঘন্টা rok live video tongmani views to kabomono phayo phiaba beleno tomsone tabuk bukuk luai thong ta kok sanani bagoi amahai ingkai je takuk tai bukuk chong norong ni comments ni tu si ang kok sanai please norong comments khai sab sab phaika ani live video ingkai ani taraf se ni video ke hello ayung hello ayung bahai tong ang kaham no tongo okay kaham no tong di ang bo kaham no tongo ingkai norong bahai tong mai rasakha mai rok rasakha sagrade do ingkai all of viewers please comments khai sab sab tong ani takuk tai bukuk song to tabuk presently chung joto na semano tini ang kono amso kok important kok tubi ang phaya just aba ang kok sanai nro kok sunga ka bang semano abon bisingo phiaba tabuk chini present situation Tripura hastewo chung joto na semano chini hatai kotora tabuk phano hunger strike choli tongo ingkai abo akhana thungui tongmani hunger strike ya ingkai ang to thangoi me o jagao ang ese khorokra Tiprasa angoi ang jaitogo ang pratna khainai tai ang koinai joto takuk tai bukuk chono o jagao thangoi kone manjagnani chini dofana hamjak tonai Tiprasa hijagnai nini nong jipono samung khlai tong de je kono dolo je kono party koto samung khlai tong phono jefruk sung motha kaisa ungnani nango jefruk sung dol kaisa ungna nango hingkai chung o jora wongkai sungma angnai hai diba aprongka chung jotono pal baksa kai thansa ungoi chung samong ma tangnai chini man thane chung manani mokai tai bisik din to log dia hena chung khaklayo kai chung abo nungbai ang bai nung chung kuni simi khakai ongya iba sachung kebo khlaimi hai da chini bobagra phone sachung mungsa khaimi chung logi tora nong kai bo power nango bini power sabo chung chini Tiprasa joto thanjangnai bomsuno power mana hike bomsuno kaham samung tangga mana awon bagan joto takuk tai bukuk chono ani taraf se ang koinani musugo nor joto no thangdi je takpono thaine ko ngai tabu ani oga 8 views only 8 views tongo ngai sabo thangne bugi chai tokha iba thangne ko takpono kisa comments khlaigrade please ambo khana ke belano khushing nai ngai tauk chi ani or viewers joto chi 8 views tongko ang tini bisi jora tonglak emnebo ang kisa crisis tongwani time ta somoy bo kisa kom tini sorry bamsu sasu ge hapono kisa tini ang every Thursday o phayo live video but tekomni somoy bo ang phana bo chesta kayo I will try my best level to come to LB hapono ang phaijai ge kisa jora kesep ni bagoi kai saptao waisa ang phayo naro baksa kok lap salani ni bagoi takuk tai bukuk suma baksa zeman sak sung advice kok sanani bagoi ani babu le hunger strike ni tinino phayo nogo okay hambai ang kol khana naimani kol khaijaya ko okay moto yong to typing khayana okay sau typing kheka bak saimalya it's okay no problem okay ta ani all viewers song bahai tongmela kita command khlai 9 views toli tongo 9 views okay lai thangoni salo ang kaisa video banoka last day wo okay kita kahamno response man kha norok na nai khana nei ang saimia jodi phar nai khong kama nai de kaisa chini khorok ni sarni je BJP khlainai borok ni kok nutia kona ang kaisa video bano mane ang borok ni video nuwe kone belano khushi ka ke bang ma banoka sak no mane tongmali ang mahai kata khushi ni bagoi kai ma banoka norok na nai kang saimia sab nai ka no sar de kisa ke nayo khon ke ba thango nai mano ani home page thanga konoi Mithun Debbarma home page thanga kono nai mano oro chung sabo tong please comments khlai di okay sab tong please kisa comments khlai ja de kai tabuk gau din video no kai norok nai ko ka nai mano thanga konai norok ni one sumu bahai kam hambiano kok no norok ano share khemon aing toi jodi chaja ge khepano
Kay norok jotono semano ani bo hi BM hello my dear brothers bahai tong nono hambai welcome khayo kay nung bahai tong sagrade taw tay bo jagawo sagrade ano kisa khana musungoi tongkha taw boro tong kay ang tomo ani motivational channel akono media channel jabon semano kamkano ang media ni kono kok o jaga saya just ang motivate kok sao chai dofan ingthok ya nini business ni tuya konung thok ang sai togo ani je mansak ani torop se ang kok sanani bagoi bujungna bolte ang saimia ang kok sawai norok bumsuk ani kokno sijagoi thang ba saimani thang phiaba ang chai togo ta ang je mansak try khayo ang je rungmana hekai ani takuk tai bukuk chungno o kokno ang share khaini bagoi engedara ang nok o hatai kotoro thangnani nai tongo acha nung tabuk da thana nai tong na tomo sagre rano ingkai matong gaming hi matong welcome nai bahai tong sagre de ingkai kaham da tong nung omega bai kaham da tong mai de saka malwi blogs saka mai da saka henoi okay ingkai ang to saka just ang tabono payo kono phai drop ingkai norok klecha sapsa mai rok salai ka sagre de please kisa ingkai tai tabuk andro 23 views thank you so much please like khlaijai de ani video no norok saja kangkai norok like khane option ma ekha right corner tinta dot tongo tinta dot apor ke click khaide tolawo like khane bego option manai joto ani viewers no kaham no dara ang nungle kaham da ang kaham no hingke Tripura hastu ang final bego chai togoi tongo pheba ani bodli se mayang tokha ani reliever se mayang tokha am bego ang phaimia ang je sek mansak ang Tripura ho final bego dakti final musungoi tongo ang belai no phiaba ani reliever phayo ko takphono ani jepur ani bodli phayo ang pore khe ang tai minimum 10 days nangnai 10 days ni pore khe ang Tripura ho ang sok phainai ingkai norok baksa ang malana sa khane 33 views thank you so much to ani all viewers song no ingkai omega by nung ani video na khe ang last time kaisa video manang mane like miawo ingkai mia ni simi ang hatai kotoro no tongo kisa samung naphai mani samung napi mani dada Mithun okay welcome ko kore engkai berano kaham nung ojaka tongkha engkai BM bai thangni tebo ani small brother bo or thangjak bo tini no kifir hine ang khanabo engkai bo tini no kifir hine khanabo engkai thangnai ang khakayo bo tesa thangano ojaka bo hatai kotoro thangano ne khakayo ingkai angbo toha kam thangkamo ingkai tabu angbo emon jaga klaijak ani reliever phayang tokha oro phaikan angbo thangnai kokore je hamjagnai je hata dofana hamjagnai nini party to abo hakal si jigari ko abo ya sini dofana je hamjagnai je khumbubar khanai bobo dofana hamjago je daborok samung tuinai bobo dofana na hamjago okay kai jotono dofana hamjago kaba nung je puru Tiprasa THANSA kai chung jotono palbaksa ma ongna hai diba Tiprasa ni bagare te kuno koto kore sini kai nibidita saka bubakara phaimani yagolo taisa thangphinai thangpunai pho ani baba okay well okay kaham kongno thangdi ka apuru phaikang ka tsa strongly ke thangdi tsa borok kabang nawa kone thanglai di toisa kokone apuru thangni sadi ingkai belai ke ang live rinani naikha haifano means main koroi main ni koroi ni bagai live phunugoi manjal tomo main ni koroi mane ang bujimalia BM bai nung tomjani saka ang seporinai I repeat belai ke ang live rinani naikha haifano main nin acha network okay network net koroi okay net koroi ne bagai nung try khaidi mane live khayapano da live khayapano nung apro kita video banok di ingkai banwa kono nung apro tiya kono kita motivate ni kok sadi ingkai video upload khaidi jodi phano o jaga bo nung network maya issue hokai chompong nogoro to network issue manai no haide bana chompong nogor bazaro to network manai no ingkai nung oro phaya kono khlai mano haidi ba try khaidi nung bo nini video nini channel nung growth khaini bagoi angle thangna muchung phano thangmaya ungtong kha dara problems rok ungtong kha okay no problem ke tam problem to khani ni munai ke sagrade problems bahai problem chole to ni ke sagrade okay net ni saka thike net mania okay hambai kokore
engkai net maya phono thangka no problem kaham kok no engkai thanglai di nung nini ani bini hiya bo chung thana no joton hai di bana tini nung bo thangya ang bo thangya bo thaya gai sab thanai ba tabung nai di phatar hasteni borok tak phono jodi buba gara oro tongha kai phatar hasteni borok tak phono sopai kamu jemon like nini asam hasteni Tiprasa rok hai di ba jemon Dimasa rok borok sopai kamu tabuk bo borok samia phata phaika phiaba phaine hine khana mani bo ang buba gara dili sopai kai hoyto ba borok bag khana engkai phatar hasteni borok se chini Tiprasa ni bagoi chini Tiprasa hasu je tona ni bagoi kafrai tongo hunger strike phaine ni bagoi try khlai tongo engkai chini Tiprasa habo tongnai rok tanogo musunga tonai musungu jotono musungu ang saudo chini Tiprasa ni hai bakha kam ke bokore jotono sorry jotono bakha kam no jotono dofani baga hamjago samung tango phiaba o kaisa kainui je petua rokta khorje khorne je petua rok bongni bagoi lama ka sujak hayung tongo jekono jaga abo ani parabo maheno baki parabo maheno hai diba borok kicha nijini sak sak no kotor ungnani bagoi buino kicha phunugui tongta lube amai da buino kicha phunugui tong engkai chini Tiprasa kicha lub tongo chini Tiprasa ni bisingo baksa borok onek borok no tongo lubi kicha manani musu jago engkai abo angte sana nange mokol bai thabo nukjak no hai diba engkai nijini nok tongo tok tongo nok tongo kaham nok tongo tepono lukrai thango manani bagoi te kaisa da mano hine hai diba engkai wansuga ki tini angman kha tini angmaya krai te masa gorib rok da mangkhai te sawano chini Tiprasa si manai ble hinai abo wansuga but amo kisa komi chini bagoi kisa loop kisa komi engka amo jodi ungya hangkai na chungjo thanja go mano budika angka abo na kai yakong hamya ang thangkha football thungoi dara yakong hamya thangkha okay doko koroi yakong hamya angkai mane nung kisa relax khanani bonango tanu male hatai kotor amsuk kolok hatai abo himnani bago onek himnani nango gari bete nung busuk thanai babo hai diba amsuk borok kabangni jaga o hangkai nung kisa malis rok khai di malis rok khai di engkai ini yakong no thik khai di kok koroi jepro yakong kahamgo ojorabo thangdi ang to nogo tongkhangkai ang mungsa tlangoi thangkamo jemon tini chini tohmane binmung kroksa takhuk tosmani David Mora Singh angkai ang to bono kaham kane siniwo Bupen Roy hi hello welcome to my channel my dear brother Bupen Roy ji angkai mungsa jemon tui rok phano thangai konoi tini takhuk song bukhuk song chirkhok manani tikang khana lama himmani tikang khana angkai borno phano thangai konoi just phano try mane tui distribution rok khlainai ni bagoi phiaba abuk ang Tiprasa hasteo si koro ingka phaina baga ang try khai tongo ani jefro bodli phayo ang aphrono thangnai Tiprasa habo ingka ang bom hai jaga rok cha thagai konoi thangnani muchungo ta dofani logi tongnani muchungo je jaga dofa kabangma ang Tiprasa hene phayo hangke ba ang khorga Tiprasa ngam thangnani muchungo ta am hai se kai phiaba ani samu no hai ekdam kuturma yang tong tabo ingka je tongnai rok jani viewers song brok to thangdi ang koijao nok jotono ang samungno tatoldi kok kai samungno tatoldi tabok rang pusa boroko gya dofa tongkhai je rang pusa tongnai hai diba Tiprasa tongkhai je rang pusa tongnai Tiprasa kore khai chungo rang pusa tongkhanai engkai tini kicha sak no kicha income claim yang tokha ba thanga ka ang sanani maya ang nai no problem nung tini sanani maya kara nung juri kosto ga thangka engkai khana wani ni bobishot nini busani bobishot kaham nai sung tini samung kaham tanbo ki tangba haida kosto sanmo ki tangba angbo tini phatoro phai samung tangoi tongo haida ka ango phatoro samung tanga ka ang tanbo ki samung tang taki ani nogo tongoi ani poribar ani bihik basa chare rok kaham porinani bono bobishot ni bagoi engkai tini je hatai kotor phai kare choba chole mone abo chini bobishot ni bagoi no abo chini busabuti ni bagoi no hai diba abo ani bagoi ya bole ani boga ang khaine ya tabo chini bobo ka thanga kona hanga strike khai to bini tom dor karamo khaine boga kono dor kana nge pheo basane boga bin basane boga chung bini proja bini basa chung no sana tha kai to nkai chini Tiprasa ni boga bo am thake ya bri selai to ngai bini boga to khaya bole ngai chung ma chung nai chung at least ani parani boroni boga ang khaya pano ani busane boga ang je wansuk di je garden hini chung nai rok ang ke boga khaya ani busane boga ang khai hini chung ma wansuk chung ora ma thangnai ta thanga kai abo chawo amo si kok kai engkai tabo ano daga 25 views ung tongo oron bisingo
sabo sabo chini hatai kotoni je hunger strike o thanglaikha kicha commands khaigari please je thanga hangeba kai jero thangi hangeba no problem norni je possible ungsak thangdi sorry भैया मैं अभी जाना पड़ेगी बाद में मुलाकात करेंगी सॉरी भाई मैं आपको टाइम नहीं दे सका टाइम नहीं दे सका well it's okay no problem my dear brothers so thank you for inform nung thangdi nung ano nung thajigo samane ang tabok thangnani boga ready ungoi tong hin samane ang buji non ang question thake ta waisa boro thana boga ready ungoi tong ba nung tabok da thana boga ready tong hin samane so please ta waisa sari nung munai bm nung tabok da thangnani boga ready ungoi tong nini hada kotora nung sawana thangna boga ready tong hinoi ekai nung tabok da thangnani boga ready ungoi tong please sadi kisa anobo okay and all viewers 28 viewers please no sab Phaisa comments khaide jemon chini Bupendroy matong gaming inkai BM Debbarma amhai keno inkai BM Debbarma khoksa bloggers no joto no saimano inkai bini je subscribers tongo samia norok to ko kore hepono norok jodi subscribe khayo inkai bini channel ba subscribe khlaidi inkai bonobo kisa support khlaidi anu jemon khlaima hekeno inkai all viewers song jo takok tai bukuk song norok kaham kuruna tongbai na Tripura haste rogo tabuk fiaba jakun jagabo ya preser pano kisa nayo selai di tani male chung to kaham no chung joto no kaham no tongo chung joto no sandi su to kana chung tini tabuk step nawoi tongmani hai diba fiaba buni borsoni borok abo to saimia borok to sunu chai tongna jise pano hambiane tiklainani bago hinkai chung abo yaksi jagari ya preser la sakang chung wan sugoi masel na okokrono hai diba joto ani viewers song okay joto 18 views okay please subscribe tong kisa comments khaigra de subscribe phaijak ani live video 18 views tong nai to wang semano but comments khaiya ke phano tan semia comments khema rang to thange na norong ni okay kisa comments khaya kam khushi ni tan bale no ni comment bising tu sang kok sana ni norong no reply rin ni ang bising samoi tongla 30 minutes joratoi tongnai ang emno botini sorry bisi chathai yang tongo hai dangbo kai sapung ang news mangna tongo mobile mangna ekhe to ang sapung mokol boani ikibi 2-3 din mane mia ni simi mia uskang ni simi ang mokol bo sawana tongo tani male Tripura hastebo je tabuk situation soli tongo abono news nai tongo ang to thangmaya phano kai tai joto ani all viewers song please kisa comments khai ka subscribe tong khokja khroni no tongle tongo but joto borok to koroi 14 views 14 views okay 16 tai joto ani viewers song no belana hambai welcome go ani channel no no takok tai bukok song no kai miani simi ang hatai kotoro no tongo dara haifano ang nok o ma phaika ani para borok rok ni chamung kisa na fainani okay ko koroi aja chamung kisa na fainani phaimani tano kai chamung kisa na phaimani aja fainani phaijak sarik o pasta o tabuk khe 9:15 ungkha ang thang sinai dara okay nung tisa o jaga na thangna hata kotor nung sa thangnai kai ang miao dara tu ke kanani giveaway rok ready 2002 ke kamani give doko kore rine abone ti bo ang actually abone kaisa ang celebrate video bo ang sanamna tongmani do kai tani male ang sanam jage kho actually tabuk chini present situation choli tong je Tripura hawa abono haro ang sanam jage ang to kham hai rok kai ang tabuk motivational video bo ani দুই একে তিনটানি পেন্ডিং tongo banojak mane ang video banojak ta hangkai just edit simisi khainani tongkho hangkai kaisa hangkai to ordek editing pai hangkai kaisa video no edit khainani boga nor nukhon ang bahai kai anje motivate video ang bahai kai banok mane ang bahai kai background ok change khai ke abono khainani ke onek somoy nango mane nung continuous
একদম কোনো সামুং খায়াবই নং খাইপানोसि একদিন ফুল একদিন 24 আওয়ার্স নাং থাङो kaisa kaisa video banana kai full edit खाना बगै kai kaisa ang edit khaya করে ready খাই তনি যাক ready বলতে অর্ধেক ready যাক তে বাকি বতংখো kai present situation na hada kone ang abono kisa bodo khai toni khata kai dara anile subscribe se bariya tamo jani ba ungkha dara ano hamjagnai se koroina na amhaya munai hamjagnani koroi amhaya hamjago but nini ang nukha nung kisa video kom viral khai do video bo snamdi upload bo khai di hai da video kaham video snam bo upload khai di viral khai di hingai je boi fainai nai okay hinkai nung tabo hate kotoro already nung thango kai nung ojagani video ro no bo kisa kaham rok viral khai di nini blog type hake nung kisa abron ko tuye kono video upload khai di hinkai ungoi thangnai ungya ungnai no khana de ang tisa haini sawa no চেষ্টা খাই দি বাখাতা থই দি চেষ্টা খাইনাইনি হারুংয়া বুঝিকা যে বরক নাই দি চুং যতনা ফেল উঙ্গো একবার ফেল সাবো উংবা যে বরক চেষ্টা খায় যে বরক সামুং তাংনাই যে বরক সামুং কাহাম তাংনাই ববুয়ে বাকসা হামিয়াবো হিনজাগো আবনর কাইসা ওয়ান শুকদি ও বরক পয়লাবা বুয়ে বাকসা হামিয়াবো হিনজাগো অরসি বক কাহাম হিনজাগো অস্ট্রেলিয়া কাইসি হাই দিবা একাই যে বরক দ ফানি বাগো সামুং তাঙ্গো ব পুলিশ বেবা বুজাগ নাই দফা baksa hamme bo hinjanai police beba bujaknai okay nangkha bo jail bor thangnai bo amake samung tang to khoisi boni success ungoi thang buskango otherwise enkai ungya angnai enkai chesta khaidi chesta khana bo kono problem koroi ani joto all viewers song enkai 5 views only 5 views tabo so baki borok biang thambe gang semalaya enkai next time bo kaisa ang maka live video kisa kaham kai kok tu be kon ang phainai pheba tabuk tini tini amsuk ang topic tu bujai ga just now ni sorry bereno totra kosor tong sorry kai abon bagai korok sanani boga kisa tom hayang kota totra kisa kosor tongman bagoi ba ke 7 views to go haino hai an all viewers song baka thango baksa phayo abon hino live video joto borok continuous tong ya tani bagoi tani male nini kaisa kokno amsuk borok sabo khanai tong manai ba na abon bagoi sab somoy tong ya maisana thang paikha sabo maisana thang paikha dara munai baki rokda kok koroi je chajago botongo kai baksa maisana thango ba baksa news stock tabo bujotono news nayo tinini salo hai deba amo nayo no tongo amo thuya sak news nayo ang miabo prai ekta rok tongkhanang news naimang kai first jepro notification phayo apro ang thang payo news naina bogita kai tabuk tang mona kai de 33 minutes inthaka kai ang cha onek si chal thaka ki ang news nai jegi angka इनका हम तो समझी तो क्या प्रत्येक 10-15 मिनट पढ़े के ना मोबाइल खुलो को न्यूज़ नायो के आने जगह ना वाईफाई ऑलरेडी 100 mbps स्पीड वाईफाई तंगो के नेट नि कोनो कमी करो डे एंड नाइट्स एवरी टाइम हो एके दारा आं वीडियो दुखान दाखा हाताय कतर नि वीडियो आने वीडियो थांगोय कमेंट रिवय नायग्रा दे nini video comment review nagra de ang nai nini video well unung nasing to de ang tabuno habnai nini video tu na habinai okay bm by ang nini channel hab to ona sinai de well ke tongra de net ke slong to khaba ang Tong ni bagai mau habian doh kasa. Okay, ang directly search makanya. Okay. Directly to habna na nguli boton no habian doh kasi doh. BM community nong kana like
uh, this one còn nút hàng môn nung ở đám anh ấy cái near 1.11k nini 1.11k ang khabla ha cái nung video rakte banok di bm bai cái angor kaisa command khai dene ang typing khai bago problem to kha tane bago typing khai jaga ঠিক ani mobile bera jak cái ang okay ang kisa kaisa command khai deka no problem cái and all viewers song ang nai to ni ni tawo open khai jang no ikon hal nai di orang bisogo orang ni makhang ta tang nusni ta khabale cái comment se pori di dara ani channel ni okay ang pori nai do okay do cái joto ani viewers song kita kok sanani mukhata kang comment pori nai ni no jagao I love you all. Please support and subscribe me. Nice sharing, friend. Stay connected, friend. Merely pura ana morning. Comments ni no jagawa. Comments so jodo si kaini phajak ngani ro. Kaisa tani ni. Aur nung to tong o jagawa. Nung o jaga to tong video nung to tong sadiana. So ani all viewers thank you so much so takuk te bukuk chong no inke comment si puri inke tong ani channel o thangoi baire ni borok mangsi ano support khayo dara tripura ni le support khaina se kor khaina to mole khlaya to nei ba khaina e buti prani bo jotono khaina no support khaya koroi inke nung video ro kaham content no tuya kone video ro banok di cái nó bị kaham kono support khana ang bisi somoy tonglakte ang no tini sorike jaya ang tokha jo ani all viewers song cái omega matong gaming so it's okay ang bisi somoy tonglak tabuk live pairi sina ani video ni ang tabuk no sorike ju jaya ang tokha ni tini ta khana kijang phaigrana hne phaimani so okay thank you so much all viewers bye all tini jorate omsugno ang te bisu moy tonglak sori kisa thikni jayga ni kang kisa just I did some take rest nangnai ang kisa thank you so much okay brother ka bm by nung thangdi gai thangwa konoi kokkoroi nung ora nung jodi facebook open khekang kai nung ana ang tu ekbar video call khai hordi khana musu ka ang no sawano ani facebook page Mithun Debbarma okay Mithun Debbarma Tiprasa ang Mithun Debbarma Tiprasa ang hinane Facebook page o thangde oro follow khlai di ang pore kha ain tu ana kaisa message ro de enkai nung ano kaisa video call khai de ang tu nung sokoi ka nung koita ro nung sokoi no tabuk thang kai nini Facebook page tong kai iba Facebook tong kai nung ano aing tu ke ani ke Mithun Debbarma Tiprasa aing tu nung comments kemano inke aing tu no boksang kok sanai bm by okay so okay jo ani all viewers song thank you so much ang sorry kisa sajai gian boka ang bisi somoy tongmang galak tini inke only for 39 minutes okay bye bye all BMZ Debbarma ani AB ni mung ani AB ni mung FB ni mung BMZ okay nung ano message hodi tabung no no tabung no message hodi okay ka aing to kay hamnai ta nung ano comments khai dia ani Facebook toi so okay do hambai kai nung anai tabung no message hodi kaisa ka angni message reply khainai kai nu ba korok sanai ang ro kai do okay tabung ang
थांजेननाय आंनि बिसि समय करे क्या tabukno kai sor bisi tuja ke bang bisi sor tonglak jotani viewers no thank you okay bye bye good night all guys good night thank you